Cak. Né mara gendut. Banglah kalah. Nah, suara betul. Wah. Mayat ketrek kang rerawe. Déwa Ratu Agung marasa sing amat-amat. Marasa sing amat-amat. Wah. Liang jeg déwék lamun jani apa sami memawenang. Ya, Gus. Ori sasukat. Ada déwék kini di Kediri Raja. Ngiring kadi sapamargan Ida sugra tabé pakulun. Mangda titiang kacakra antuk pawan Ida, sira sané mapesen Prabu Jaya Samba. Waning awan liané sing jadelin. Mapan Ida Sang Prabu nglarang sané kabaos Tri Paramaratha asih punia kalawan bakti. Wikan Ida ngalap kapitresnan di panjak ngawin dari wah kéto mati. Bakti di panjak kapining linggih Ida Sang Prabu. Ngawinang temen atiné aku. Cak! Ayo, semangat. Sekaa gong uling 3 bulan latihan. Sabilang latihan, aukud-ukud nampah. Nampah siap. Jani kalajak ngecak, mapan gumi gesit. Pang ilang gesité. Suak. Suak. Tepuk tangan buat sekaa gong. Sing pocol latihan uling 3 bulan. Sing pocol madung misi ujan-ujanan. Uyung deh. Dangin bolah gaé. Enten boy gaé. Ping lima mengganti ketua pemuda, nu masih lima. Kala yén selag punya ngatur ngayah, kayang né 6 bulan. Anten. Harus percaya, harus yakin. Yén sing maan manusa gamang luang. Kaget banget. Pang demen ngelati. Alit-alit mangkin. Mapan Ida Betara napak pertiwi. Alit-alité harus subakti, jani kalajak ngatur ngayah kecak. Setuju apa sing? Apang kéto mara kamu. Cerak! Né mara gendut. Cak, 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 cak. Ulang buin, Pok. Cuk, cuk. Cuk. Oyong nak lima, nah. Luar biasa, alit-alit, tepuk tangan. Liu nang ben tepuk tangan, tapi hati-hati. Karena banyak nyamuk yang mati karena tepuk tangan. Iko, iko, né jalan nyerengseng, panten nyerendeng. Cak, makin cak. Wih, pulo dong. Nyén kadén di dulu. Cak! Cak! Wah! Sing guna munyiné. Gelap mula ngalih nak banyak mat. To pinaka suksma. Yén buin mani ada anaké ngortang iraga, ada anak ané sing demen ngajak iraga, setata sabilang wai nyelék-nyelék di déwék, jeg tengil. Suud boya didian. Atuh cara tukang jak, jak, eh, jak, eh, jak, eh, jak. Ini munyi dia. Kenapa? Karena i déwék ini. Agak tuang malu. Wih. Ngatur ngayah mriki pamekas. Ring gumi petak. Wih. Empat uling bedelod paling ngalih pura. Idan bo ja sesai mai kala tongos né sing tawang yén dija kadén odalan. Ada anak bajang katakon, aéng saklek pasaut. Gék, Gék. Dija nika wénten nak ngodal, Gék, kaketuang nak bajang itu. Masaut nak bajang itu. Di pura. Kéné saklek-saklek nak di petak, beneh bui dangin sing nganten-nganten gitu. Ayo kan bani uyak, néndén sing bani yo. Ya néndén kan uyak tagal lagi dah kan kiriang dah David. Iya, wan saku. Iya. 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 Put. Kartala adin beli jai geriang. Cihnang baktin cainé. Sing dadi nyeneng cai bakal tuna siaga tut geriang dadapi. Tiba. Pitung penalika. Kadang kasih kemangunyi. Apang kéto suba tut. Mocina kai bakti Mamuat janan ijo kaki. Riang Dadawin. Nah, ada-ada. Inyo lan yo kekelek-kelek. Ngoyong, ya. Kemadut. Adeng-adeng, Yan. Cek sepang-sepang. Nek tongos pesu sing isi langse, terpaksa nyelonong pesu. Di Didian cang dini. Didian dini kan tu. Sing sing baju. Nyah, cang nak baik kepen ke ujan ini. Oh, Betara pancan ujan malih. Wejo wiji. Oh. Igelang dai, boy. Ndén, malu adéng-adéng bang cang metetek dasar uyang-uyang. Uyang apa tenas uyang-uyang mai? Mana mula ditenas kok mas uyang-uyang, ada batas uyang-uyangan. Lu melengah. Bo tawang tenas uyang-uyang, ah. Ah? Patut teteteg ya, bo ditu punya meteteg, ujang jadi kalang yang meteteg. Saya dari sini. Inyo lan ya kekelek-kelek. Ini metenan tu. Betelu bulan latihan, moh duang bulan tengah. Melang dek megamel, bos besik-besik nampah, nampah siap. Do cing wado, ah, ci teko mai latihan ngidih nasi duen. Empat kurang satu, oh. Empat kurang satu engké. Di tiga ke ujane. Oh, gitu. Mas Wano. Blang, blang, blang. Adék-adék. Meh. Aé, cakep. Bangkelah kalang. Anak masih hujan. Minab ya mangun jiwa. Ri Sang Sida nyolong rasmi. Nundén. Lain gitu, bro. kéné. Mih, udah singap kéto, bipak jero godél tepén tapis lah kodok. Bipak-bipak singap ngawag kéto. Wih, aduh, aduh. Jero, jero dalang. Wih. Nunas Sugriwa, titiang. Wah, Sugriwa. Oh, nunas Sugriwa, ketua bos. Seken malu. Seken ngéngkén. Bos stop jalan dangin apa sing? Injak lulus truk ngauhang, ada orta bin mani di petak, ada pragina lilig truk. Coba mestop jalan. Wah, Déwa Ratu, yuh jalané. Ai, Gusti Patih durus medal. Coba, coba. Ya, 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 ya. De mere jere mere. Alah, bener. Itu réncang-réncang gitu. Nyén lah kuluk itu. Nyén kadén. Tuh. Sambil jalan. Encén, Duk. Pidan bo maan cang ngayah mai. Ubud, bo maan cang ngayah mai pidan. Kanti jam 6 mara mulih. Jani jam kuda kalau mulih né? Bisa jam 8. Nah, sing kéngkén. Sing kéngkén. Nyinang bakti kapining Ida Betara. Nah, subakti kén Ida Betara tolih. Krama padampiak, wéh, Déwa Ratu. Né, né dija ya alih bunga apa créngéh misi bunga. Né ancang Ida Betara. Ancang Ida Betara éngkén, Duk? Ngalih kayu wangon caglak angon nyetit cincin ngongkong. Artiné? Adi ayu melahang negak apang tusing nyelekongkong. Wah. Jag usak-usak kéto itu, Jaya. Meni géngkél kéto negak, Cak. Tidak salah mata memandang jika ada objek terlalu merangsang. Béh. Begitu. Sing dadi punya ngenah-ngenah. Sang Hyang Indra ya kedaut. Ah. Kedaut kén Sang Hyang Indra. Dija beli adané? Dija né? Dija né? Di Kediri Raja. Nah. Suba ja cai nawang buin matakon. Kediri Raja, Désa Petak Kaya, Kecamatan Gianyar, Kabupaten Bondowoso. Ya gawag ci bungut ci mapeda, seken punya mapeda, ya. Ya, cang maseken to. Di Kediri to nak di Jawa Wétan. Di Jawa tongosné ngoyong, Pak. Linang-linang. Tugas pecalang mula kéto ngilang-ngilang mengawasi situasi. Mengawasi situasi, yén trepti, penék limoé. Yén makaluk, mulih, las. Sing dadi kéto. Nih, dija beli ngalih saé, sajabaning di Petak Kaja. Kéné antusias masyarakaté. Sakit bunguté, Gus. Sajaba. Waning dini, mawinan madan gumi petak. Apa? Apa? Petak, petak ada ngaran putih, putih kéto ngaran suci. Nu namangehang kesucian dini pamekas di Petak Kaja cara cang awang nélén. Oh, oké to. Dija beli to. Kéné pura tegehné ada tepuk beli krama makaang, aduh kenyel ja ten dingeh beli kéto. Sing ada. Sajaba di petak gén ngundang pragina, oh, uling di pedur orina ngenunung. Tumbén cang nyakit batis kan. Sepidan nak lewat kemu. Unian uling di pedur ngenunung. Né, né anggo cang nyén kadén beli miang né. Nyén meliang to. Anggo cang né makejang baru-baru cang suwirih tundéna pang sing mabaju dini di Petak Kaja. Nyén kadén beli ngelah né. Nyén ngelah to. Cang, Bo. Yé. Kéto cang isin nang pakarsan krama, mapan cai nyinang subakti kén Ida Betara men sané malingga-malinggih di ajeng. Apang kéto suba mara. Yén dadi pangidih, né bangga pabuktian dadi sing ngomong gén bakti ya. Nah. Sepatutné yén raga bakti kéngkén. Beretorika to sing perlu. Buat apa kita hanya beretorika tanpa ada tindakan yang nyata? Né salah satu tindakan nyata membuktikan bahwa krama di sini memang betul-betul subakti kén Ida Betara. Nah, gitu, Bu. Oh, terus lanjut, lanjut. Pang kéto, né anggon conto tekéning regenerasi wekasan, pang né tua tekéning nyama. Ida Betara katurang patoyan, Ida Betara mabenin bahasa kasarné. Modak itu buat modak. Benar. Sing dadi, sing ben ngomong bakti kan. Suwirih iraga magama Hindu telu bacakané. Ada telu bacaan agama Hindu. Bakti, bakta, bukta. Ané madan bakti. Sing dadi omong gén bakti, Ratu Betara dicang bakti, monto kan sing ada gunané. Oh, ngawéné yén iraga bakti patut bebaktan. Patut ada bukti. Ada bukti. Ada bukti sing dadi omong gén bukti, Ratu Betara dicang bakti niki buktian dia sing ada apa? Oh, ngawéné patut ngaba aturang ka pura. Bakti, bukti, bakta. Bakti, bakta, buktia, betul, betul. Bakti, bakta, buktia. Yén raga bakti patut mabaktan. Oh. Baktané, oh, bukti pasajan. Oh, anggon bukti pabaktan bena, anggon bukti pasajan bena bakti dan linggih. Ida Betara ané malingga-malinggih, sugra titiang di ajeng. Dadi sing ngomong kan. Patoyan Ida Betara bena lengkang kingkang meseng. Idéné yur 2 juta, idéné yur 100 tali, bebekeled. Kéngkén bena ngraosang bakti. Wih. Oké, Tut, Tut. Nah, mawinan pang tepet, pang tepet raosé kelawaning tindakané. Patut. Dasaré ban kenapa? Saja. Apa ja gaé beli, yén suba sing misi saja sing maguna. Apa ja gaé, yén suba sing misi saja, sing maguna gaé. Ngawéné patut dasaré makeneh né madan apa saja. Apa saja, apa ja gaé, yén suba dasaré ban apa saja, da tagih ka pikolih, ia bakal mapikolih. Wih. Idangin kok ngelah tunang, ya. Da campah beli. Ané uling dija, uling Jember apa uling dija? Uling di Situbondo. Dija bakat saja di Malioboro. To nak milin, biar kéto jelék muka ya. Wah! Pura, ngalih kurang harus pura wado sajan saya. Licin kan? Yén awak cacat, do nyacat dak lén. Mencai cacat ni dija. Mata anti cekok. Ya, mata luung né. Wih, ijo luung mata. Iya, yén di ujan sing tampias mata cai. Beli matan beli gedé, nengeng matan beli, makeneh beli nyeriat di balé dangin, teka siapé cotot matan beli kadék lepon. Wah, mata apa kelepon carane? Mawinan pilih ngalih kurang. Oh, patut memilih. Suwireh tuang makelo. Oh, ya nak tutur bedan kén bapan. Ya mara tunian, boy, dangin nak pakai. Yan suba kurenan gelah sandang sumingkin napeken. Apa kurangné? Ah, mara gelah, bener kurenan jelék, kurenan pisaga luung, ku kesedét, kurenan sing ngerti gitu. Oh, kurenan jumah patut apik, ya. Ah, patut ya mandi sauna. Mandi lumpur. Dapati kadroponan, masenggama jua pilihin. Waduh, batasné nak bertemu to. Ada batasné jam berapa, hari berapa, pukul berapa, harus taat. Né kéngkén kén ané sing dadiang. Purnama tilem tuara dadi. Purnama sing dadi, tilem sing dadi. Yén inget. Wah, adi misi yén inget. Prawani Kajang Klion. Wih. Prawani sing dadi, Kajang Klion sing dadi. Pelah penanggal, penlong pengkutus. Dina jamas bina kadi. Jaman muruk ngawe sentana gering irung. Oke. Kéto nyén Ratu Cokorda Purwa. Ayo beli. Wéh. Icang nak sai tutur ngokén jo pidan. Ha? Bin benang yén benyo ngalih kurenan, pilihin benyo ngalih kurenan, agak tuah. Beliung sanawang tutur yo. Oh. Yén ada koné nak luh pejalan batisné mapait da jua kéto yo. Sing jua. To madan buaya ngasang. Mih. Yén to koné jua nganggon kurenan tiap minggu ka meniang sandal. Hah, adi kéto. Pait da batisné. Tiap minggu lah sandal. Oh, baik. Yén ada nak luh, bokné sosoh di muncukné maimuh gading, dosan jua to. Adi kéto. To madan rangda makudung. Mimih. Yén to juang ci nganggon ci kurenan seling bangkona. Yén ada nak luh, nyonyoné gedé, nasné lengar, pejalané ngingkar, da juang to. Adi kéto. Celuluk to. Ada ben becik yén ada anak luh, ngajana ngelod ngangin ngaung sing demen macelana, dosan jua to. Adi kéto. Mabuduh to. Wah, kéto beli. Liu san tutur yo. Kéto beli aja niki Cokoda Purwa. Beneh. Beneh apa ya sing nganten-nganten. Sawiréh ia nak makelo. Makelo inggih. Ngalih anak luh. Yén ma, iya ngalih nak luh, yén pang maan koné nak luh ané kadang di gempol ijin. Aduh. Beneh apa ya demen mancing. Mancing ya kereng. Murih mancing udang bisa jair ngené. Sing, ya pula aja pancing ya, kalau matané sing di pelampungé. Tuh, memancing udang jair ngené. Pula pancing ditu matané ditu. Upama ngalih kadang itu. Akéh tuang malu. Akéh tuang malu. Da nyén salah tampinya, Tut. Mapan cang bani ngraos sing kéto pang gelis, Ketut nganten. Mapan suba makelo, Ketut truna. Bopang telu maganti nama di pemuda, Ketut terus mungguh ditu. Bo barak muanyo, eh. Suba da untung ya. Hah? Nanan sing masih bau ngot ni. Nak bo mekeng ya tu. Iya. Yén dadi tek mus ni nang pelawah ketanggal nak pergi motor. Tuh. Ni nak mula kreatif. Gumi, gumi dini, gumi tenget. Gumi tenget. Gumi sakti. Nyén ada ngidang mula gedang dini betel. Tuh, ben sada misi. Tuh. Di dealer Daihatsu beli tuh. Dealer Daihatsu engkén tuh. Di Daihatsu Ayla. Ayla. I love you. Jak deh kéto-kéto bakat masih beneng ramah. Jani kéné, Pak Dé. Bener. Né mapan suba, né madan panamanya. Nah. Sangkana ngada cai kelawan beli pamekas ini di Kediri Raja. Di Kediri Raja ngiring kadi pamarga Ida Sugra. Mangda titiang nénten kekening antuk cakrabawa. Nah. Ida Mapuspata Sri Aji Jaya Saba. Oh. Nih. Ngawinang. Mapan gumi suba kabrebeh kang beli. Ngelah nak panak ilang panak. Ngelah ada nak cenik-cenik liu tadi ilang. Mara tuni ya ajak mapakian kuning, matopung, macelana jin binyapang suba ya mapakian putih-putih beli. Ya ngudiang mapakian putih-putih. Ya nak dadi mangku. Kampleng ketanjang beleng. Mara tunian ajak ya majaler panjang. Misi jakét binyapang suba, ya mapakian barak-barak. Ya nak ngudiang mapakian barak-barak. Ya nak magaé di Pertamina. Kéto serem bumi. Lo kocok mesti lo kayak tuai. Semangang gelem. Tengah iya, slegak-slegak. Soré kritis. Bekéto ben slegak-slegak. Ben 3 bulan mara ya mati. Oké tu, mapan ya nak suba lingsir beneh ya tu. Oh, sangkaling jani, yén nak né jani tu nak suba tawang, né moné umurné, né moné umurné uling di satuané ba kena ban. Uling di satuané tawang kéngkén tu. Yén nak umur 20, satuané seputar pelajaran. Eh, adi sing balas ci WA cai. Ba tawang ke 20 umurné. Oké tu. Yén ada nak ngomong di jalan, "Beh, oh, dija nganten jani? Udah lah panak, udah tawang betul umurné." Udah umurné. Sasur, yén sing sasur tang asa. Oké, cang. Yén ba nak maumur 50, maumur 50 antas. Jak penyakit gé pas satu ada. Penyakit éngkén to? Oh, batis satuju, batis saya betul to. Aduh, ba maumur 80 tawang masih satuan. Ba lantas maumur 80. Cara rambutan. Rambutan. Nyén mara to nyén to. Nyén pekak rambut to. Pekak rambut to. Ba mati ya to. Sing, né, nyén gén nu idup nah. Raga gén nu idup nah. Nyamoné lo to ba mati yo. Jak mati gé ba satuan. Oké. Nah, to ba 80 ba umur to. Nah. Ah, ba sing ngidang kijang. Meju di balé, ngencah di balé, ba 90 ba umurné to. Awinan yén ba nak umur di dulu, 90 patut runguang. Patut runguang, dol potang, sing dadi bener mapan gedé utang tekén ngrerama. Sing dadi celepontang nak tua. Magantung ban bokakate. Yo, ben mageling yo. Angkiane yan numpang. Kéto nak tua nglekadang raga dadi panak. Mawinan menu nawang lemah, lemah kelawan peteng. Ngidang menu mempentas ulian apa? Apa ngawinan? Ulian tresnan ya Ira Rama. Wih. Bokema nyuwun gedahe. Aro nyuwun gedah. Matatakan batu lumba. Wih. Yan pelih magu nyetan. Yén bedik gén kanti pelih bantunya. Lho. Tanurungan pacang labuh. Dakdak uyah tan tu tepang. Wih, kéto. Kéto tresnané Rama mapianak. Mawinan da pesan bena bani-bani ké Rama. Mawinan di bingut to Rama to patut ringwang. Inget munyin tiané. Da mara bingut bena ngelah krama. Da kanti sing baan mamunyi. Cang ba dauh umah cang kéto ngelah nak tua. Tengil-tengil boge, petau kena bawa bakene bangko. Tuah raman yo. Mamunyi sing baan. Mati reraman, ya milah-milah ngalih balian ungkon panyak mabaos papapan. Coba pikir to. Oh, kéto. Mawinan yang ngelah nak tua bingut, ba sing ngidang yang. Suwiréh nu tegul ké nyaman ya papat. Nyama papat tegul. Tunaseng di kemulan atur canang tanding kauk nyaman ya né papat. Éngkén abot, hé? Wéh, nyama papat suud ngoyong ditu mu pedalem cang reraman cang panda ya sengsara kaleng ya mu ayah beng cana. Pat kéto mati adep pecarikné. Bah! Usak-usak kéto itung yo. Lo kotok ceduk kéto waé, Bo. Né jani patut tangkil kapining Ida Sang Prabu. Nah, meraib pang ilang dingin suwiréh cang didian cang sing mabaju. Coba. Selamat pagi, Cek Du. Woi. Tangkilan to, tangkilan. Hah? Tangkilan itu. Tangkilan itu 24. Maksud sih? Ngekelan to enam. Kali beli empat, 24, petangkilan. Tangkil kéto maksud beli ya? Tangkil kéto Sang Prabu. Nak munyi Gianyar, nak mula kéto tangkilang. Kajanang selodang. Yén ka Bangli ci bendo ngentut. Kéké. Yén di Bangli mapulung bibihna. Hah? Mabuas magané, oh. Mémén Cina jumuah, oh. Orang dibi melimi ditu mia, ba. Hah? Melimi dibi ditu mia, ba, oh. Tapi kéto. Bu, Bu, melimi, Bu, napi? Mia, to ya. Tangkil. Tangkil. Oh, inggih. Aratu, Aratu Betara Dwagung. Durus medal Palungguh Cokor Déwa duaning sampun éntar antuk titiang mapridabdab. Sampun bibek ring bencingah seksek kapenuh tanpa linggaran, durus medal Cokor Déwa Dwagung. Sayuwakti Ratu Dwagung, durus, durus medal Ratu. Ri sada kalanira. Wadanan kedijang. Sira Sri Jaya Sabatanan wan. Aduh, beli. Kéngkén, Tut? Sesap pejit cangé. Belus karpet. Belus. Kisut Ida Yana. Magenep, Rama. Durus medal Ratu Dwagung. Yo buin aliang cai sai watu wibawan Ida Sang. Rasa kalah Ida Sang Hyang Semara Rasih. Ban kaluihan kawibawan Ida Anaké Agung. Oh, Ratu, sayuwakti, Ratu. Laki cerakan ulun kita makan. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Ayu mangda. Anget kali lampah datu. Duh, kapan titiang purun tuna supéksa, duh, nini. Kadi pamargan Palungguh Cokor Déwa. Sadat. Tiang parekan Palungguh. Ayo nunaning pariyat. Duh, duh, kapan titiang purun tuna siaga? Ngiring minakadingan Palungguh Ratu sugra titiang. Lah, pada kawingkirnya, Paman. Aduh, nagil, Mas. Oriang Paman ngiring anaké buka gelah. Kéto pawecanan Ida Sang Prabu. Lan iring. Nggih, nggih, sairing, sairing. Bujang anom kemalingan genta bilang. Luang pustaka. Duh, duh. Yén kéto tata wedanan Ida Sang Prabu, nang tegaring beli mapaunu. Duh. Widaging mamit lugra titiang Ratu. Sané wau bingah ton titiang swabawan Palungguh Ratu. Mangkin cek dados matiosan. Tan bina sakadi Sang Hyang Surya sinaput dening méga. Rem-rem swabawa. Menawi wénten janggel ring pakayunan, ketelan titiang pawecana. Sengén jaran mawang semua. Mawecana, mawecana. Caraka kita makan. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Luir satepung pinara yuda tan salah benta kang iriaken apa. Atepungnya makebel sing jadeg pas buat atur pamané akéto pawecanan Ida Sang Prabu. Inggih, Ratu. Mapan sotanikanang dadi ulun paman. Pinaka nata inggih mara rikanang jagat Kediri dirata. Nah, apang paman nawang. Indik napi punika? Ada lantas nganake buka gelah dini, ngamel jagat pamekas dini di Kediri Raja. Nah. Ya, ya, praptin ulun paman. Nggih. Natan surut-surut angertiakena kunang jagat raya. Nah, mapan tingkahing Ratu, Prayatna riwelah kadah puan Prabu maweh tuladan jeroning sarat. Apanikang ana pada sang mawang ratina patut mikayuning kakanan jagate. Aketo patut tingkah Sang Prabu. Antiang luir jiwa pramana pinaka toh lamakane kasidan. Kerta ikanang buana temakan, Paman. Bakal ngae kekertaan bumi. Nah sing ja dadi ngraosang kerta, Gen. Nah. Mapan bacakan kerta to liu. Kerta idep, kerta sarira, mara ngidang alih kerta raharja. Kengken beli muatang kerta raharja yen nu idep susupne teken raja sabase. Mawinan keweh ngalih kasukertan jagat. Nggih, pikayun meken. Satmaka angkiane dadi po. Anawe sukan ikang wong lir, ikang awak maka sedana. Bakal ngae kekertan bumi pitui urip ngemasem. Keto patut Prabu, ah. Sane makawinang sungsut ring pakayunan Ratu, ketelan titiang pawecana. Menawa sampun pangali pangananing jagat, Paman. Nah, mirib ne suba ne madan pangenaning kali sengara. Sing kena ban nepang. Murkan niranjana wimoka karwatatika. Sing kena ban nepang. Ayo. Antian makaweh wong dura cara mangebek anu marlitanang jagat. Dadi liu ada anak. Padane. Wicarane sing pegat-pegat. Sing pegat-pegat. Ulian raos sabedik bisa dadi pebiayut. Bener. Ada magarang tapal batas, bo dadi uyut. Saja. Ada magarang nyungsung, bo dadi uyut. Kengken ngraos bibi kerta. Mategeh-tegeh maagama, mategeh-tegeh masekta. Nih awinang bumi uyut. Nah, bener, Paman. Mangkana juga makaweh ikanang lare sirna marang ikanang. Ne paling utama apa? Liu lare ilang. Dadi liu ada anak cerik-cerik. Yen uling dija kaden ilang tapa samen papa. Yen kaden maling sing kena penepas sing maling. Mangkana juga lare sirna kane garba paman. Liu nang lah beling panakne ilang. Di tengah basange. Nu di tengah basange suba ilang yen kadene maling. Keto kahanan jagat dini. Pikayun anu ke dina. Semeton ngangkai sing jatin ulun atemahan nata papa. Tuh maweni jak marasa lek anake buka manira dadi ratu. Yen kene kahanan bumi. Luir kadi kidang mangep ring taruning mageseng pisan ingun nangguhaken sukani mangep. Nah. Cara kidang ane ngedis di punyan kayune ane tegeh. Ben sadenyag, ben puun dija ya bakal ada unuk nepuk entis. Aketo rumasan Ida Sang Prabu ngamel jagat. Punapi kaya napa? Antian luir tengah kerang gatin ulun kaya mangke, Pak. Nah. Inggih. Pakayunan Palungguh Cokor Dewa. Kerang. Jantan kasidan. Mawuruh siapa magawe dura cara marekanan jagat Kediri Raja. Yen sing bakat, nyen ngelah dura cara ini. Bojo, bojo, Ida Sang Prabu. Pun dadi ratu. Erang pakayun Cokor Dewa mangke. Mangke juga gatin ulun bepraya atetilik marekanan desa. Nah, kayun Palungguh Ratu jaga pacang ngakak. Kahanane jagat. Masesedap. Wih. Namakane mawuruh siapa wong angawe dura cara. Nah. Pang tawang yen ja maka durat maka sujatine. Ya, mangkana tetep uli lampakan. Nggih, durus, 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 kumarga Palungguh Ratu. Aduh. Dénpasar, Paman. Ya, wih, saget suba neked di peken. Antian matueh ada ikana, ada dagang ikana, Paman. Dadi liu ada dagang di peken. Sedeng memasar. Kebalikannya. Tonton ikana. Nggih. Anu sinalih tunggil béda ikanang kinanto. Asané lén pisan jeneng dagang to asané. Ada indikasi ke apa dan itu? Kan ana wangu manyi no yang kana, Paman. Sing ada nak kemu mau belanja. Gitu. Apa ya ada apa tuh? Waduh, sing doang. Lah mangké nak pada piye? Iya, iya. Jongkok ditu jani dagangé, pantauan apa ya? Apa ngawin dadi sing ada bani nak mabelanja? Terus lah. Nggih, sampun ngéten. Enak pada sing apa? Lautan, lautan. Né pasti dagang, né pasti dagang nasi. Kawan gedé sok asliné. Jero, metumasan jero. Nak tiang mula kamu belanja. Asané, ya, ya, kéné gedé dagang, sebenarnya, sebenarnya belanja lagi. Oh, lepas ini. Engkén carané. Engkén carané. Nah, ini kita biasa-biasa. Hai, cewek. Hai. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Ini pentolnya dua. Itu tuh. Sekarang cincin. Oke. Ngembang rijasa anutut ulangun. Ban kemikane manis. Aduh. Tunggal ledek. Rasa nepuk. Waliate ludru, ludru. Sang katon. Wéh, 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 wéh. Hil. Di pura. Pragat magening kéné. Sing lain, sing lain tingkah dadi manusia. Di pura colak. Mé mati, Pak. Di pura colak, colek sing dadi benya di pura colak, colek. Hei, colak, colak lagi. Hai, cewek. Hai. Kamu tahu nggak perbedaan bintang sama kamu? Apa perbedaan bintang dengan aku? Kalau bintang di atas langit. Kalau aku? Di hatiku. Gombal, gombal. Saling ingat ya, belum? Beli, kamu tahu nggak tadi? Aku ke mana-mana. Ke apotek mencari obat. Obat apa itu? Karena aku mencret melihat jeneng kamu. Kanti, kanti mencret ya nepuk jeneng kiamat ya. Racun tidak dilemu. Hai, cewek cantik. Hai. Kalau ini jari apa namanya? Jari. Jari apa ini? Itu jari manis. Sing. Jari gén. Karena manisnya ada di bibir kamu. Gombal saja. Oke, itu caranya ngerti gitu. Hai, cewek. Kamu tahu gak kalau ini tangan apa namanya? Konyang, adi iki tangan apa adané? Tangan apa ada? Tangan kanan. Kalau ini? Tangan kiri. 100. Nah, ya, no. Nah, ya, no. Rayuan tain cicing tuh. Nah, ya. Eh, nih. Maju. Maju, ayo. Kita maju. Wah. Gini caranya. Kasihan gak kemulan, Pak. Iya. Nah, bang cara di wayang-wayang. Niko seneng apa? Seneng apa? Sukasi niko juga. Ayo. Wis kelayuan itu. Hubungan main kesempatan. Ya, ini, Mas. Cek, cek. Ya, ini, Mas. Ya, ini, Mas. Ya, ini, Mas. Enak tulusaken sih lawan kakang. Enak tulusaken. Aduh, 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 aduh. Tinggul, kan? Enak tulusaken sih lawan kakang. Enak tulusaken sih lawan kakang. Natar kakung, Yayi. Cukup kakung, Yayi. Woi! Natar kangkung, Yayi, kang kelawan kung nika ketemu sih gitu nanti. Aduh, ini raja mama nih. Woi! Natar kakung, Yayi. Natar kakung, Yayi. Waspada. Waspada. Waspada kakang tekam peteng. Ngalih bunga lo, ya. Ngalih bunga lo, ya. Halus. Jeng kéto, ini asal sela mata, sela bidang, jadi pegat. Antian kasarya tingulun mulata, ikali kewayuan. Tuh, sing dadi merasa bingung, titiang ngetot segede ke neraka. Dadi pining apa kanang? Apa titiang takon? Napi sejatiné nika? Ngadolan niki. Niki jaja, tiang ngadol jaja. Pokokné nang milah-milah. Mai apa pokokné kan bayar ci kuda jajané. Ngaba pis? Hah? Pis, yo. Jaja. Jaja apa tu? Jaja klepon apa jaja uli apa jaja laklak? Roti kembung. Laklak, oh, dasar. Jangan-jangan itu narkoba itu. Oh. Jaja. Nek, bagian uling petak asalnya nek. Oh, udah timus sudah. Sing timus, oh. Oh. Jaja makabut kembang biu. Tuh, mau timus. Loh, jangan-jangan. Mamang sih, Jon. Yan mangkana kinula, wéh kena bersama. Ah, yan ada sih, yan. Yan belanja. Ampun, wus titiang madon, ampun las nika, kan, kari. Wah. Kan mau suwun kone medal, Pak. Nunggu, nunggu, nunggu. Nak bersulah. Yan mangkana napa? Kan ndak ada, tapi saja. Sing nu. Nak bersulah. Lah, main lo. Mak, balik, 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 balik. Sing tadi, udah memaksa saja nih. Lagu nak mau belanja, kengken tuh cuma nih. Bah, arak. Ini dagang apa nih, sekali belanja? Tadi arak kan bawa deh. Sing, no. Bawa arak ya. Tuh. Udah. Engké tuh kasih bunyi nih. Enak, lah, boleh dagang. Telah dagang. Telah dagang. Telah dagang. Telah dagang. Telah, telah, telah. Maling-maling aja nih, bener. Weh. Dagang nak betelah. Aduh. Susah, susah, susah. Susah banget, jangan malu. Lah, panakné. Dah, aduh, panak iraga tadi né. Panak cang to. Aduh, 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 aduh. Né ngelah cai ya. Aduh. Dong. Sing madaya. Luir manis mukan to nanging asin pedih saya katukang. Jak luwung do bani kéwala idep-idep baé sing tekén kanto wali. Siapa jatinyan kita amanuk kunang lara marang kanang jagat. Yén maka sujatin nyai, ané bani manuk lara. Pantes liu ada nak cerik-cerik ilang dong nyai tukang paling né. Prabu Jaya Sangka. Galak kéto ya dia. Cara kuda pékeng galak ya. Ingsun natahan lén, pinaka sisya Desira. Mangda uning Sang Prabu, Sang Prabu, Sang Prabu, Sang Prabu. Titiang masisyan wisian geni. Cik. Tiang mriki jaga ngugan jagat Kediri Raja. Anelasaken saterahan Kediri kula. Apa, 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 apa? Hei! Sareh, ento bocah. Engkén, engkén, engkén. Sisian ira wisan gedé. Weruh katen udah. Hei! Yayatika tan lén para sisian ira Walu Nating Dirah uli purwa. Wah, wah, né sisian Walu Nating Dirah né suba liwat. Ah, engkén. Awa. Kéwala yantan rempak bau kiwa tengen mastaka tiba kaning sisian. Jak matiang. Nah. Yang makengat tegokaken kapaluan. Né, Bang Tawang iki. Jelema né kéné-kéné ngranang bumié. Hah. Nggih. Ah, endi cara kasaktian Sang Prabu, eh? Ya édéng kepisan beli jani dija beli ada di apa beli sajane sepeda. Perang lawan wong pawiti. Ya gila cara perang ini. Lawan. Lawan, lawan. Kadang cang nasi, oh. Oke, ha. Bener, ya, sana beri. Abi sasapnya juga ya. Lah kan nanti lo jak mat. Nenenan mat. Nah, penting, penting ki ngomong. Gurunnya dunia main, bo. Kalau cacak mundur, bemani. Wih, Yatno, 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 ngomong ke mana? Ya, ah. Go, go. Go. Maka. Nah, maka, go. Cepat, dah. Maka. Maka. Nah, cepat, dah. Kelas kancut deh. Antosan nah. Nah. Dija bani betén nah. Coba deh, gitu. Nah, wisén geni. Coba deh. Sisia wisén geni lawan. Nah. Sang buangan mati, mati. Coba. Cok, neng lah kai benah. Wok, wok. Mangké punapi? Raga. Jang. Buruh kating ulun kaya mangké sira wisan geni angawé bencana marekanang Kediri. Né wisan geni ngelah gaé kasmala jagaté. Nah. Kaya mangké anu satnyan kating ulun bepraya. Angadakaken ikanang panguwatan marekanang. Nah, jadi wénten pakayun Palungguh Cokor Déwa. Jaga wénten pangruwatan. Yan nengaken kaya mangké kaya mangké. Nggih. Luwirnyan bepraya mapanes luk ikanang jagat kaya kemana. Nah, pang sing wuk guminé, pang sing panes bala, patut kahadang reruwatan. Nah, mangké pomo to kita prihakena sira sang angawé anu. Nah, jani raga maan tugas ngalih dalang. Lamakané kasidan amrih pusira dalang samirana, lamakané kasidan anyungnya ikanang. Nah, né anggo piranti bakal nyomiang sahananing bebutané, mawinan dalang samirana patut bakal atur nyupat lan rogan jagaté. Lamakané kasidan, tepikan jagat temakan. Pangidang kerta jagaté. Yan mangkana ulun bepraya nandekaken kemarin. Malinggih Palungguh Cokor Déwa riyin bandiang titiang jaga menak dalang. Nah. Ada pawecanan Ida Sang Prabu waktu itu. Né jani lan jani bakal ngalih dalang. Menak dalang samirana kema ka jeroné. Nah. Lan ngalih. Ratu, David.